Sanibonani molweni, ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Sike sithethe ke ngezitshuphethi ezi-2. Umpumelelo ke una-23 years and unabantwana abathathu or 4 ke. Kwivuyokazi una-2, kuTirolo 1. Then kuvakala ngathi umithise ijiji ke, asazi noba ayingona umpumelelo na ngoba naye unowakhe umntwana. Wasithembisa ke umpumelelo uba impilo kayise yena uzoyidabulisha and ke ngoku uvakale esithi ufuna abafazi abayi-7. Ubuzwe ke ngee-condoms ke ngoba ethetha naye uba uyayisebenzisa na, wathi yebo. Apho hamba khona yena ebhegini yakhe unee-condoms and inoba ke akazisebenzisi, uhlenyuka nazo ke ezo condoms kuba kaloku naku emithisa every now and then. Uyise ke wathatha uMacele as the first wife sele ezelwe ke yena engumpumelelo. Yile nto ke naye ayenza kuvuyokazi and noyise umcebise ukuba ambuyise uMancikweni uba akakathandani nabanye amadoda, ekucaba yile wayeyenze kuMayeni ke naye. Umpumelelo ke yena ubukeka engumntu abahloniphayo ke abantu and kwababhebhi mama bakhe ke andikamva erhabaxa kangako, koko use angabi nazo iimpendulo abe enokuqumba ke xa ebuzwa into ezininzi. Kodwa ke uvuyokazi wayeyivezile ke into ethi yindlovu ayiphikiswa, ilizwi lakhe lelakhe, nguzwi lakhe umpumelelo. Naye ke wathi yile nto uvuyokazi angeke abe ngu-number 1 ngoba kaloku uphikisana neento zakhe, kanti uTirolo yena nguvulazibhuqe, akho nto itheni ngayo. Uthi yebo baba oko kuyo yonke ke into umpumelelo ayithethayo, so akana-problem. Kodwa ke okubalulekileyo wathi ufuna ijiji. So ke uthi unayo ke imali, uzokwazi yena usimela isithembu sakhe. Kodwa ke uthi ke wayesixelele into yoba wapatanisa ke kwinto ye-photoshoot kavuyokazi, so loo nto ithi imali wayengenayo ncam. Inoba ke imali uba nayo xa ngaba kusenziwa yonke le nto yezi shows, then ke yile mali athetha ngayo ke asazi. Kanti ke unina wamcebisa esithi ke umncinci azange alinganise uyise ngoba yena mhla eqala yonke le nto wayene-stable job and ke ngoku angakhompyithi naye. Wathi ke uMpumza unina umbona ehleli esendlini, yena unayo imali. Uthi futhi ke ngoku ufuna 7 wives, akakabi namzi ke unyana. Loo nto ithi ke uzosapotwa nguyise uma-7 kwaba bafazi bakhe. Singene ke kuSiyacela. Yena ke watshata esemncinci kakhulu, ena-16 years, inoba ngoku xa sibala kakuhle una-22 or 23. Walotyolelwa ngoyise ke utata uDlamka. Usile ke yena uyadelela kakhulu, akazi noba ngubani omnye umntu, akazi kwa unkosikazi wakhe lowona kakade. Naye uthi ufuna isithembu ke, unamantombazana eThekwini, enye inomntwana, uthi akazi noba ngowakhe na umntwana, ucela i-DNA. So naye ikhondom akayazi noba yeyokwenza ntoni, uSiyacela. Uyise ke wampha igama ke ethi nguStupid ngenxa yengqondo yakhe ke nendlela enza ngayo ke izinto. Kuvakale ke uba umntanakhe emfazini ufana phaa naphaya, kanti kwayena akaqondakali ngoba kaloku ufana kakhulu noyisemncinci lo ofuna ukungena abafazi bakayise. Oomama bakhe ke, mama bakwaDlamka, ngoba yena wakhe unina wasweleka, bayamonqena, abambuzi noba yintoni na, bahleli bemhlekela kule nto yokusa kwakhe ke. So ungumntu nje egezayo eyoyikwayo. Uthi abafazi kuye bafana nje nee-street lights, funeka bahlale behleli kuloo ndawo bahleli kuyo, phinde ubuye uzogqitha ufike sahleli kulaa ndawo. So kukusa kwa oko. Uthe ke utata ongutata waphayana efemelini ke ohlala simbona kuthiwa ngutata ukunene, uthi uyathanda ukuthetha laa tata, uyinto nje ehleli ipepereza, akamazi uba wafunani kwaDlamka. So loo tata bembuza ngento yemoto yakowabo uba iphi na le moto, uthi ke wayithengisa, ethi akangeni ndawo ke kwimoto yakhe. So akamazi noba ngubani, uthi yinto ethanda nje ukupepereza. Kwayise ke utamncinci wakhe uthe xa embuza uba yintoni le ayifuna kangaka eThekwini enomfazi, wathi ufuna izihebe zimnandi kakhulu. Utatomncinci wakhe ke bethukile ethi ayikho le nto uyenzayo ube unenkosikazi, ushiye inkosikazi yakho apho uhambe uyotshona le. Ethi kwale nto uyenzayo yayenziwa apha eyadini, wathi omnye ndiyenze lapha mose ndiyenze eThekwini. So utatomncinci wakhe ke bethi heyi akayazi nale ndlela yomfana athetha ngayo naye because kaloku ayondlela yokuthetha nabantu abadala le. So uSiyacela akanamntu athetha naye, kwa uThando uyamdelela. Ude wathi uThando
Kwa into enemali akambuzi and akamniki kwamali, usiyacela imali yakhe yeyakhe. Akamazi kwa uba uyenzani. Uziqonde ebebuzwa ngumama omdala wakhe ke ngento enemali, watsho kuChando uba akabuzi mna but ubuza iindaba kaSiyacela qha uyoyika nokumbuza. Noko ke uMpumelelo besingekamboni ke esoyikwa ke kowabo ngoba uMayeni yena uyamngqala, asazi noba kungoba emzala na uSiyacela. Mhlawumbi badelela aba mama bakhe because ayingoomama bakhe, owakhe umama akasekho. Enkosi, ngicela siqhubeke sisubscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.